aha ubwo rugendo rero rw'akazi rw'aba bashikiranganje batatu baherekejwe n'abandi bayobozi b'ibisata bitandukanye bari bishikiye ngaho i Lagos ku mugwa mukuru w'igihugu ca Nigeria. Ahanini byari bibajanye kwara kuyaga nuno mugwiza tunga ibijanye n'ukuntu yoshira mu ngiro bimwe mu biraje ishinga igihugu cy'u Burundi. Aho murumva ikibazo c'igitoro kiza imbere, ikibazo c'ifumbire murazi ko abene igihugu cenjane babarimyi biriwa baraduzijwe hejuru bati nyabona ifumbire irakenewe. Ubundi ati ikintu ca mbere gituma abanyamitahe bahurumbira gushira imitahe y'abantu nuko babanza kubona neza ko ubutungane bukomeye bushobora gukingira inyungu zabo, kuko afise témoignage y'abanyamitahe bagiriwe nabi, ibintu byabo bikatwagwa canke abantu bagapfungwa, ibintu bikabura irengero. Nukuri ivyo vyoca intege abanyamitahe. Lino shira hamwe ya Aliko Dangote risanzwe rikorera rizwi nka Dangote Group. Uno mugwiza tunga mukamuzi yuko kandi ubushize itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri no kuvuga muri Ruhuhuma uyu mwaka yari yakubitinga i Bujumbura, aho yari yaganiriye n'abagwiza tunga b'abarundi, yaganira na leta y'u Burundi, yemera kuza gushinga mayingure hano mu Burundi. Mugwiza tunga nk'uyo kuza muri Afrika niteka ridasanzwe, nako kuza ngaha mu gihugu cy'u Burundi niteka ridasanzwe. Ariko kandi burya muri Kigarama 2024 yari yaraje ngaha nubwo bitavuzwe ngo bishwabona, ariko yari yaraje n'abantu bafise amakuru nk'abagwiza tunga cyane yari amakuru ajyanye n'ubutunzi. Baraperereza u Burundi ni imyaka myinshi busanzwe ari soko nkaho umengo ni soko y'ibindi bihugu. Uno munsi ni inkuru nziza cyane ndabazaniye, kimwe mu byari biraje ishinga abarundi n'abarundikazi ni kibazo c'igitoro, kibazo c'ifumbire, rimwe na rimwe n'umuyaga nkuba. Ibi bitatu ni bimwe mu byo umugwiza tunga Aliko Dangote, akaba n'umugwiza tunga wa mbere muri Afrika yose, agiye gufasha u Burundi gukemura. Ikindi muri kino gihe son excellence monsieur le président Evariste Ndashimiye asanzwe ari we arongoye Union Européenne kino gihe, navyo bitangwe kutuvyarira umusaruro. Ibi nibindi reka tubiyage. Abashikiranganje batatu aribo Arende Kumana jijwe igigega ca leta, Hassan Kibeya umushikiranganje w'ubutare n'agataka hamwe n'amasoko ntanga nguvu, hamwe na Domitien Niyonkuru nawe mu vyajejwe yasanzwe harimwo inyubako. Bakaba bari bagiye mu gihugu ca Nigeria baherekejwe n'abandi bayobozi batandukanye. Bakaba harimo kandi n'umuyobozi mukuru wa BRB Edouard Norma Bigendako, bari bishikiye mu gihugu ca Nigeria, aho lino shira hamwe ya Aliko Dangote risanzwe rikorera rizwi nka Dangote Group. Uno mugwiza tunga mukamuzi yuko kandi ubushize itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri no kuvuga muri Ruhuhuma uyu mwaka yari yakubitinga i Bujumbura, aho yari yaganiriye n'abagwiza tunga b'abarundi, yaganira na leta y'u Burundi, yemera kuza gushinga mayingure hano mu Burundi. Mugwiza tunga nk'uyo kuza muri Afrika niteka ridasanzwe, nako kuza ngaha mu gihugu cy'u Burundi niteka ridasanzwe. Ariko kandi burya muri Kigarama 2024 yari yaraje ngaha nubwo bitavuzwe ngo bishwabona, ariko yari yaraje. N'abantu bafise amakuru nk'abagwiza tunga cyane yari amakuru ajyanye n'ubutunzi. Baraperereza u Burundi ni imyaka myinshi busanzwe ari soko
nkaho umengo ni soko y'ibindi bihugu byo ntibufise ibyo bushora, ariko ngibi biriko birahinduka. Ubwo rugendo rero rw'akazi rw'aba bashikiranganje batatu baherekejwe n'abandi bayobozi b'ibisata bitandukanye bari bishikiye ngaho i Lagos ku mugwa mukuru w'igihugu ca Nigeria. Ahanini byari bibajanye kwara kuyaga nuno mugwizatunga ibijanye n'ukuntu yoshira mu ngiro bimwe mu biraje ishinga igihugu cy'u Burundi. Aho murumva ikibazo c'igitoro kiza imbere, ikibazo c'ifumbire murazi ko abene gihugu cenjane babarimyi biriwa baraduzijwe hejuru bati nyabona ifumbire irakenewe, kandi nkako aba batarimye nababa mu bisagara ni ikibazo ko nabo misi yose ibyo bakora byose bakora mu mabiro, bakora mu rudandazwa, ariko barafungura. Hamwe na kino kibazo c'umuyaga nkuba. Umuyaga nkuba ni kindi kintu gikomeye cyane burya. Harabamye bavuga ngo Uburundi burakwiye gukora amasaha 24 ariko nituramenya ko umuyaga nkuba ubikwira gukora 24 inganda zigakora n'ibindi, ariko murabona ko aho biriko biragana ni heza. Mu ntunge gato nje mu vyiyumviro by'abarundi bashoboye gusoma iyi nkuru ico babivuga ko hama cyo tuvuga kuri runo rugendo rw'umukuru w'igihugu nago ico kuba ari we arongoye uno munsi Union Africaine ico bitanguye kuzanira u Burundi. Hari bavuze ati nkaho mwari kubitubwira igitoro kiza kigeze nk'ikobero, nayo kubitubwira bitaraba no kudusamaza. Ati nibashire mu ngiro twironkera ico gitoro niyo fumbire. Ati mu buzima bw'abarundi biranyotewe cyane. Ati tubirendiranye igishika cinshi, ahubwo byo nyaruka byofasha abarundi. Ati ko harimo ministre Arendi Kumana hamwe na Kibeya. Ati nukuri byo ndaremye, atagatima kararemye, ndize ko bizokunda. Ati uwo mugwizatunga ahubwo yari yaratevye. Ati mu gihugu cy'u Burundi gihajije ibintu byinshi nk'iki. Ubundi ati ikintu ca mbere gituma abanyamitahe bahurumbira gushira imitahe y'abantu nuko babanza kubona neza ko ubutungane bukomeye bushobora gukingira inyungu zabo. Kuko afise témoignage y'abanyamitahe y'abanyamitahe bagiriwe nabi, ibintu byabo bikatwagwa canke abantu bagapfungwa, ibintu bikabura irengero. Nukuri ivyo byoca intege abanyamitahe. Ati ibiyago canke ibiganiro vya buri gihe bidatanga ikintu, abene gihugu ntidukeneye kumva ivyo biyago, dukeneye kubona ibyakozwe. Ati ni hamwe nyene bigowe na yahandi ho uwo Dr Arende Kumana ministre wa finance nukuri ntako atagira. Abandi bati none yo masezerano adahera kuyo mugwiza tungo yaheruka mu Burundi, nagira nimba barumvikanye byari guca bikogwa, none basubiye kuja kumvikana ibiki? Mbega bari bananirano? Abandi bati amajambo akwiye kugabanuka tukagwiza ibikogwa. Ego reka kumbure iyo nkuru ndayigeze ngaho, ahubwo turabe runo rugendo umukuru w'igihugu cy'u Burundi asanzwe nawe arimwo, turabe ico byashoye kukugirira akamaro u Burundi, cyane cyane biciye mu mwumvikano w'igihugu ca Brazil. Mu rugendo rw'akazi yararimwo mwishira hamwe ya Selake Africa mu gihugu ca Colombia. Umukuru w'igihugu Evariste Ndashimiye yabonanye n'abanyacubahiro batari bake kandi bava ku migabane itandukanye. Muri abo harimo na mugenzi w'igihugu ca Brazil Lula da Silva, aho bayanze ku migambi iri ku rwego rwa Afrika mbere no ku rwego rw'u Burundi barushikako.
mu byo bayazeko nuko Uburundi na Brazil bagiye kunga ubucuti bufatiye ku nyungu rusangi, ni kuvuga ibyunguka. Lula da Silva, perezida wa Brazil, yabwiye mugenzi we ati abarundi botangura kwiyumvira imigambi rutura, ibyo bakeneye bobona ko ari byangombwa ko byorangurwa baheze babishikirize leta ya Brazil, hama nayo ibifate nka nkama kugira ibifashanyemwo n'u Burundi. Na ku rwego rwa Afrika, umutegetsi yavuze ati harakwiye kwigwa neza imigambi rutura kugira ngo ishikirizwe ibihugu n'amareta mbere n'amashirahamwe mpuzamakungu kugira ngo iyo migambi ishigikirwe ku nyungu rusangi z'umugabane wa Afrika. Afrika ikareka kwama ari soko ry'amahanga. Nahi nkurigera, reka nicishiriza amaso muri commentaire ivyiyumviro by'abarundi babashoboye gusoma iyi nkuru. Uyemye ngo ubuja gushabura tagata, ngo ubuheze wa iyi ndabona nta bintu byinshi barayivuga ko, ariko reka twizere ibyo tubitega amaso kandi twizera ko kumuri bishobora kugenda neza. Uburundi bugiye buregirana imigenderanire n'ibindi bihugu, hama nkuko bayivuga baho ugufashanya muri ibi bijanye n'imigambi, tukareka koya twama turi isoko igihe cyose. Nawe utanda bakunda cyane Omdi Shanjima, subscribe, peace.